özellikle emekli olmuş kanser hastalarının %80-90'ının bütün birikimlerini hastalıkları sürecince kaybettikleri gözlenmiş. Çünkü tedavi imkanları ve ulaşabilme çabaları nedeniyle insanların neleri var neleri yok bir şekilde tedavileri olmaya çalışıyorlar. Sizin vücudunuzu sizden daha iyi kimse tanıyamaz. Bir takım değişiklikleri siz fark edebilirsiniz. Umarım bu bilgileri de sahada kullanma veya yaşamınızda kullanma fırsatı bulursunuz. Ben tekrardan çok teşekkür ediyorum hocam. Sağ olasınız.